Паян Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн черетлӗ 29-мӗш сессийӗ ӗҫлерӗ. Унӑн ӗҫне Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хутшӑнчӗ. Кун йӗркинче виҫӗ ыйту, анчах чи пӗлтерӗшлисенчен пӗри пирӗн республика прокурорӗ пулма ҫӗнӗ ҫынна Рязань облаҫӗнче ҫав ӗҫре тӑрӑшакан Сергей Легостаева ҫирӗплетни. Чӑваш Республикин прокурорӗ пулма пирӗн депутатсене пӑхса тухмашкӑн Сергей Легостаев кандидатурине Раҫҫей Федерацийӗн генеральнӑй прокурорӗ Юрий Чайка сӗннӗ. Сергей Легостаев 2007 ҫултанпа Рязань облаҫӗн прокурорӗнче тӑрӑшать, юридици наукисен кандидачӗ, Раҫҫей тава тивӗҫлӗ юристӗ тата Раҫҫей хисеплӗ прокуратура ӗҫченӗ. Чӑваш депутачӗсем ӑна республика прокурорӗн должноҫне тивӗҫлӗ тесе шутларӗҫ. Патшалӑх Канашӗн черетлӗ сессийӗнче парламентарисем ҫавӑн пекех мировой судьясен ҫӗнӗ кандидатурисене тишкерсе ҫирӗплетрӗҫ. Чӑваш Республикин Адвокат палатин ҫумӗнчи квалификациллӗ комисси членӗсене суйларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Евгений Анисимов.